Hola amigos, aquí quiero presentarles cómo reparar un manómetro de esos que tenemos muchas veces en nuestro taller y por alguna razón se queda pegado. Sabemos que funcionó en algún momento dado y se quedó pegado, o simplemente desde el mismo momento en que lo adquirimos se quedó pegado en el cero. Entonces es muy sencillo. Vamos entonces a proceder a explicarles. Lo primero que vamos a identificar es que en la parte posterior tenga unos tornillos como esto. Lo otro es que tenga esta tapa separada del cuerpo. Tenemos esta tapa que sostiene el vidrio y adosada acá al cuerpo. Entonces lo primero que vamos a hacer es sacar la tapa para poder tener acceso a la esfera del manómetro. Lo primero que vamos a hacer es doblar con un destornillador fino acá en esta punta, separar un poco la tapa de la esfera y se ve. Vamos a separar. Colocamos acá, hacemos presión y levantamos, separamos. A veces cuando está muy dura tendríamos que doblarle aquí un poco, deformarle acá un poco para que pueda salir. Y tratemos de no romper el vidrio. Vamos sacando y con cuidado de no hacernos un corte en el dedo o en la mano. Hasta que la tapa sale. Quizás no quede un poquito doblada en las puntas, pero la tapa va a salir de esta forma. Aquí tenemos la esfera. En la parte posterior, sin tocar las agujas, vamos a aflojar el tornillo o los tornillos. Al liberar el tornillo, empieza a salir aquí el soporte de la esfera. Aquí ya salieron los tornillos. Tenemos que tener cuidado con no doblar la aguja. Sacamos la esfera y acá en la parte posterior tenemos entonces el mecanismo, ¿no? Como él se pegó y estando relativamente nuevo, entonces vamos entonces a revisar por qué se pegó. Una prueba que podemos hacer para ver si está funcionando es mover el burdo, el resorte que mueve la aguja, ¿no? Vamos a moverlo un poco y vemos si la aguja se mueve. Y lo vemos. Si hace esto es porque hay síntomas de que puede trabajar. Lo que lo estaría pegando es una posible obstrucción
acá en el orificio. Él trabaja con aire, el aire que entra o el fluido que entre por aquí, sea aire o otro fluido con el cual él esté diseñado, como aceite, cualquier fluido, agua inclusive, puede tener contaminante y obstruye. Entonces, con un alambre y un solvente podemos limpiar. Tratamos siempre de evitar de que esto, la parte del mecanismo, no lo golpeemos, no lo contaminemos con tierra, con aceite, porque va a perder la calibración. Y una vez descalibrado, este no se puede calibrar nuevamente. Este tipo de manómetro no tiene manera de calibrarlo nuevamente. Pero entonces, bueno, vamos a limpiar aquí la parte interna. Entonces, con un alambre introducimos acá y empezamos a limpiar. Acá se ve algo de sucio. Si es necesario, doblamos la punta del alambre y lo limpiamos bastante. Y agregamos solvente. Siempre tratando de no mover las agujas. Una vez que lo hemos limpiado bien, lo probamos en una línea de presión. Este puede ser el compresor. Y verificamos si funciona. Previo a que lo ensamblemos primero nuevamente. Tratemos de colocar el tornillo desde abajo hacia arriba para no tener que tocar la aguja.
Una vez que agarre un tornillo es más fácil colocar el segundo. Y aquí ya agarró. A ver si lo podemos voltear. Podemos también limpiar un poco el vidrio. Y colocamos. Podemos probar entonces. Colocamos un poquito de teflón y lo colocamos acá en el compresor. Ahora encendemos el compresor. Aquí podemos ver que el manómetro trabaja al 100%. Pero esta es una falla que se produce en muchos manómetros nuevos, y entonces esta es una forma de solucionarlo. Bueno amigos, esto es todo hasta el momento. Si les gustó, por favor darle like. No olviden suscribirse a nuestro canal. Un saludo y hasta el próximo video. Hasta luego.